Di porkaham tini hai nong nan channel lam sobo ge tini ang nong buskango khlai phunung nai batima tam kha khlai di ko pulam no batima no hele bui oro rogui na haka hele man nang nong buskang phunung malia apurang video khlainyan pogui thaka na taboro hele jak ge hele bui ko baksa suka ko mo sugui tongra kha sa khai tolna ni bo agina hai sa ko kriba iko oro se riwo ke thapla roi se amake cha khima tol siwo amake chenga gi am hake no khlayo amake cha khi tolo ko amake tol kha cha khai hangge bono tak mani pore ko cha khiyo ke rukha ko ta khiyo ruk mani pore tai sarap cha tongoi bono bising ni rok kaham ka mungkhang ka tikhlai chinai baksa kai ko tikhlai kya oro eko tabo khe rogoi eko asuk jora munbai kha ekloke joton ri rekha bahayang jak bai kha ani recipe batima swnamani jodi chajagai tongbai kha hingke kisa like share tei subscribe khlaibai jadi hambai।